like we are all in this together. Like the success of the tripartite is, it's a success to we all. Aw dɛn go kɔndɔkt ilɛkshɔn? Maada Bio, di simpul tin. This is the reason why I say, Canal Wekone, like, one of the biggest culprits dɛm as to, like, the deplorable state of wi kɔntri. Bɔt yu kɔl ilɛkshɔn, di simpul tin, prodyus di rizɔlt. Ɛn ɔl bɔku ɔf di agyumɛnt dɛn ya fɔ dɔn day. Prodyus di rizɔlt. Salon pipul dɛm, bɔt yu si, aw dɛn go kɔl ilɛkshɔn, dɛn nɔ sho di rizɔlt. Ɛn pipul dɛn de gladly fɔ se, "O, bɔt dis na 2028." These are the things dɛm we de kil wi kɔntri. I de kil kɔnfidɛns. I de kil, alaki wi kɔntri. I de kɔz pɔvati na wi kɔntri. I de kɔz fɔ mek wata nɔ de. Wi nɔ ebul provayd wata. Wi nɔ ebul provayd ilɛktrisiti fɔ di pipul dɛm. Dis na di rizin. Basic or simple human dignity. Ɛn I ɔlwez de se, lɛk wetin a kin de se, rɛspɛkt i pas bɛlɛful. Rɛspɛkt pas bɛlɛful. Salon pipul, we must restore democracy. Enough of this grants and donation and this bigger, bigger nonsense. We can do it. We can grow as a nation. We can grow, like, economically as a nation if we want to. And I have no doubt that wi gɛt wetin i tek fɔ divɛlɔp. But firstly, it takes, like, that commodity of confidence. Ɛn a tɛl yu wan tin, di Mende pipul dɛm gɛt fɔ fil, ɛn a specifically de tɔk bɔt dɛm tide, bikɔs dɛn gɛt fɔ fil, like I say, they are protected. They feel they are part of this journey in this restoration of democracy. Lɛ dɛn nɔ alaw di SLPP fɔ ple wit dɛn maynd ɛn se, "O, wi sef o, na una dɛn go kam rɔn afta." No! Let's protect them. Let them feel like they are part of this journey in restoring this democracy we wi ɔl de yearn for so desperately. Salon pipul dɛm, una tink bɔt dis. Fɔ ala ala ɛn se, "O, dɛn de kam, dɛn de kam. O, una wet nɔmɔ, o, kam. Una de." No! It's about time they feel like we're in this journey together. Tink, wɛn sɔmbɔdi dɔn bi brainwashed for too long, it is difficult fɔ mek da pɔsin de kam out of that brainwashing mentality. Think about it and embrace. This is a new dawn. It's a new era. We must all come together and embrace each other. Mi fambul dɛm, una please go to bed today, and it's late na mi yon say, but go to bed with this mindset that di Mende pipul dɛm, wi gɛt fɔ gi dɛm op, wi gɛt fɔ gi dɛm kɔnfidɛns, ɛn dɛn gɛt fɔ no se dis tripartite de restore democracy, and they are all protected, and we are all in this journey together. Mi fambul dɛm, dis na una program, Salon Cash Box. And God bless una, and have a very, very good evening and the rest of the weekend. Thank you very much.